Don come after Gist Lover so, hey, guys, sake of this thing wey be say Gist Lovers carry put up for their post, so many people don come after them o, dey tell them say which kind talk be this kind thing. Okay, the question na wetin dem write, wetin dem put for their page, wetin dem post. Do you know that Gist Lover put up for their page say, what if, maybe dey play o abi wetin, say what if Chioma tell Davido now say she no dey do again, as in if Chioma just divorce Davido now, that means say Chioma don get money o. Davido go just share all im property. Say Davido go just turn from 30 BG gang, Davido go turn to 15 BG gang. If Chioma tell Davido now say she want divorce, say she no dey do again. And the thing wey be say make Gist Lover talk this thing na sake of this popular footballer wey be say im own dey reign now. This footballer wey be say im wife tell am say e no do again, im wife wan divorce am, come talk say okay o, dem need to share their property. And at the end of the day, the lady find out say all the thing wey be say the man get na im mama name na im dey use am dey put there. So na im come make Gist Lover come dey assume this kind of thing, say if Chioma just wake up one day now come tell Davido say, ah ah, he wan divorce o, she no wan marry again o. At the end of the day, if dem do do finish o, Davido go share all im property into two. From 30 BG, e go turn to 15 BG. Immediately wey be say Gist Lover just drop this thing for their page, according to Gist Lover, e just dey assume o, man. Na so people rush am o. People rush am say which kind joke be that? Which kind play be that? Why you go use Davido and Chioma dey compare to this footballer wey be say marriage dey shake, dey get problem? No use them compare at all at all. Sake of say Davido and Chioma dey just married new. They are new couples and everybody dey pray make their marriage last very very long o. Why you go come come outside come dey compare their marriage with this person? We no like am at all at all o. Moreover, some say Chioma no fit do that kind of thing. Chioma really love Davido. She will never ever come out one day come tell Davido say she no dey marry again. Sake of say no be money, the money make her dey marry the guy, enter the marriage. She don dey there even when nothing dey. So the money is an added advantage. She cannot do so. They know the woman be say Chioma be. My gist gang, no be small thing o, the way be say people take rush this Gist Lover for their page. As I see the rushing like this, I say, man, what is really happening? What is going on? Next time, man, this person wey put up this post o, concerning Chioma and Davido, using them like that, assuming, according to am, assuming, next time no be person go take mouth to tell you say make you no assume such a thing. No be person go take mouth to tell you say make you no come outside come write anything concerning Chioma relating to this kind of issue at all at all. My people, people really love Chioma and Davido, no be small. As in this their marriage, e show say so many people dey pray o. They are really praying say make this marriage just dey go on, dey blossom, dey blossom, dey blossom, dey go. Na im people dey pray. So many of their fans dey pray. Na so e dey be when person marry a very good wife. Okay, my correct people, here I go end this story o. Abeg, for those of una wey be say una never subscribe to this channel, please do well to hit on the subscription button. Also, no forget to hit also on the notification icon, so each time wey be say I post new tori, you go first get the alert. To my returning subscribers, thank you so so much for coming back around to support your girl. We go see for my next video. Na still una girl, Gist Palace dey talk. Una thanks for watching. Bye.